Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, Scan and Win, exciting prices this Diwali. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi tiko ni siga Vakaraubuka nikua, na ika18 ni siga ni vula oqo. Ko tava, au sa vakabula, au sa vakayadra tu yani ena vanua cava ga o sema tu mai kina ena vuravura levu. Eda sema vata tu kina oqo na kaukauwa vaka internet vei kemuni na sarasara tiko mai na VTFM Facebook Live kei na VTFM YouTube channel. Ni sa bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko ena yasana levu e 14 ena noda vanua e Viti. O ni sema tiko mai na nomuni retio ena frequency na VTFM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Demesi Kakaya. Au na vakabula tu mada vei ira era sa tekivu sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Bula vinaka Bernard Jare. Bula vinaka my brother. Vakanuinui vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani ena iwase ni gauna qo ni daumaka tu na qaravi ni tavi. Mai na vuravura cava ga o sema tu mai kina qori, Bernard Jare. Au na vakabula tale tu ga vei noqu turaga Knight. Bula vinaka tamai Vani Vulavou Waikiti. Io. Sema sara tiko mai na Gregory Hills, NSW, mai Sydney. Bula vinaka. Ko na turaga ni Muani. Oh! Ena loma ni yavusa o Waikatakata, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Ni bula vinaka turaga Knight, tamai Vani Vulavou Waikiti. Ke au qai add friend tu vua na noa. Qai sa ciqoma moka noqu add friend yani. Right. Vaka me qo ko, ei sa, turaga Knight. Sa dua na ka na noqu marau ni daru sa veitalanoa rawa. Au dau vakamuria tu ga na Dredre Ga Mo Cegu. Au dau diva tu dua na gauna me daru friend mada na Facebook, me daru veitalanoa vaqo. Vinaka vakalevu sara tamai Vani Vulavou Waikiti, mai Gregory Hills, NSW, mai Sydney. Sa vakabula sara tu yani ena nona koro, mai Muani, ena loma ni yavusa o Waikatakata, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Ni o cavuta na Muani, au vakasamataka sara e dua na turaga veiqaravi voli e tabana ni manumanu qori mai Lomaivuna, o tamai Turusi, turaga ni Narokoroka Yawa. E dodomo tale ga qo, tinai Turusi e marama ni Muani. Tukuna ga o koya, na wekaqu, niu sa dau raica tu na vulavula ni nuku qo mai Muani, au sa nanuma ga de valawa. Ena kena vulavula. A vaka ga mai qo, au sa nanuma me valawa, meu tara wale ga, au boroborolaka kina na mataqu. Au na vakabula tale tu ga vei dua na cauravou ni Nadakuni, Waimaro mai Naitasiri, bula vinaka Sitiveni Fetai. Vakanuinui vinaka tiko yani na loma ni koro vakaturaga mai Nadakuni, Waimaro mai Naitasiri. Qo na koro qo, Dems, na loma ni yasana o Naitasiri, ni o rai ga vaqo na medrau sucu ga i cake. Io. O raica na koro qo o Nadakuni mai na loma ni tikina o Waimaro ena yasana o Naitasiri. Cavutu mai kina na cauravou qo, Sitiveni Fetai. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma bibi tu mai o kedra kakana na namu. O, ei, Nacho. Io. Nacho Tawake. Io. Qo na cauravou ni Somosomo City. Mai Gau. Au raici koya tiko na so na itaba vakabibi tiko mai vaqo, sa vaka ga na irairai ni koro turaga levu i Suva, sa tiko na turaga ni Gau qo. O Nacho Tawake. Kevaka o sema tiko mai Nacho Tawake, na turaga ni cauravou ni Somosomo City qo mai Gau. Au vinakata meu tovolea mada ko na yaqona iko tukuna tiko, tukuna ko. Sa tukuna o koya. Kerekere qai tukuna sara ga vei tu o koya na ikarua ni yacana, koya tiko yani e yasa ni matai ni yacana. E, bula, me qai nanumi vaka ga mai qo koya, qai nanumi tu au ga, qai nanumi au tu ga mai. Noqu talevoni qo, au dau download-taka tu kina na ka ni Dredre Ga Mo Cegu. Mai na koro, keitou kece ga i na farm na Digicel, sa qai dau cakava tu me download tu mai kina veikau. A gole mai vale, keimami sa qai dau mai on time, biu tu vaqo na talevoni, keimami qai gole kece mai na lala cauravou mai Somosomo City. Keimami qai sa qai tu mai, o, sa vakaciriloloma dina, e luvata na icolacola. Tukuna o koya vei au, na cava na yaca ni yaqona mai nomu koro ni dodomo mai Lamiti? Au vaqo, na yaca ni yaqona au dau volitaka tiko mai vale, me vesivesi rau mai kina oya. Na yaqona ni Lamiti, na yacana na Cakava Rawa Mai. Cakava Rawa Mai qai mai gunuva. Yaqona. Baleta ni sa oti nomu gunuva. Io. O sa na sega tale ni rawa na qai cakava. Io. Tukuna o koya, io, ko ga rau duidui kina vata kei na yaqona ni Somosomo. Io. Kua ni cakava rawa mai. Mai gunuvi koya. Io. Qai gole, qai lai cakava. E, dou bula vinaka mai Somosomo City, vakabula tale tu ga na veikoro mai Sawaieke. Dou bula vinaka tale ga mai Vadravadra, mai Vione, mai Malawai. Dou bula vinaka tale ga mai Yadua. Kua ni guilecava tiko noqu koro ni dodomo. O, mai Lamiti. Dou bula vinaka, ni na cavuta na koro Lamiti. Ena veibaba, veimadirini. Isa, lei o Lamiti. Au na via test-taki iko ga. Kevaka dina na nomu dodomo e sovaraki tu na yanuyanu vakaturaga mai Gau, na kena koro me ra sa tuvani mai qo. Cei? Qarani, Vione, Ua tani dua na. Navukailagi, Lamiti, veitale. Sa dodonu me tu na nomu qavuqavuqa ya. Io, kevaka iko dodomo dina, sa dodonu me ra tuva ga mai vaqo. Io, iko tale ga dodomo mai, test-taki au. Dodomo i Kadavu. Na veikoro kece sara mai na yanuyanu o Kadavu. Right. Solodamu. Namalata. Namuana. Vakatotolo so, me totolo, me sa Bulia. Totolo. Io. Madirini. O cei? Kemudou na noqu turaga Knight mai Kadavu, na turaga qo ni Vanua Levu qo sa rai vakabulia so na yaca vou ena nomudou yanuyanu. Na gauna sa butuki Vunisea kina dua na gauna, dou tauri koya, dou tavalai koya Vanua Wavu. Turaga kei na marama, qai na oti na segment ka tarava. Ena dua tiko yani vei keda na noda italanoa lasa na veitokoni vinaka nei Punjas, scan and win exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu vei kemuni na se qai sema tiko mai na gauna oqo, e yakavi tiko ni siga Vakaraubuka na ika18 ni siga. Dina. Ni vula oqo o Okotova. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua vei iratou na First Escort Guards. Ni sa bula re tale, vosota sa kerekere tale yani qo na veinanumi vei keitou ena yakavi nikua na vuvale na Rusaqoli family mai Peterborough. Vakanuinui vinaka tu yani na veitinani e Ketariki, sa loloma sara tu yani na turaga ra lako tu lai exercise i Kenya, ena First Escort Guards. Vakabibi tiko ena yakavi vinaka nikua. Vei neitou ta. Vei neitou ta. Tamai Adi. Tamai Adi, o Adi ga kei Juju kei Salailagi. Dau vakarorogo tiko ni se bera ni lako e vuli ena veimataka kece sara. O Mia Ligairi e vakauta tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua, rairai mataka lailai tiko na vanua. Io. Mai na yasa ni vuravura oqori. Au na vakabula tale tu ga vei Tamsworth mai New South Wales mai Australia, vei Lekima Junior, vinaka vakalevu sara veitokani voli mai, vaka tale ga kina i Brisbane, Grantham, vei Waisea, Rusiate, Iosefo, o Bosa kei na dua na gone ni Draubuta. Se bera vakadua ni lesu mai na koro. O Junior. O Junior ga qo, Simeli Nacika, vinaka vakalevu sara na veisemati voli mai na yakavi vinaka edaidai. Nanumi tale tu ga kina vei Meli Nayacalevu kei na vuvale dau sema tu mai qori mai Australia, vei Nemsi Prasad, vakabula tale tu ga vei Thames Ravai, se laivi kina vei Waisi Narusa. Kei kemuni na wekada na Noda Vanua, vakayacora tu beka na soso yaqona, vei koya na City Boy, LM49, vei nomu, vei Karo TJ. O cei na yaca? O Karo TJ, au sa tamata ivalavala ca. Dou bula. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, qai nanumi au tu ga mai. Noqu talevoni qo, e dau download tu ga kina na ka ni Dredre Ga Mo Cegu mai na koro. Keitou kete sara tu ga na farm, na Digicel, na ka au sa qai dau cakava, lai download mai veikau, sa qai dau kau mai vale. Ia, me keitou qai dau mai dadavu tu ena boys. Me keitou qai mai on tu na sara Dredre Ga Mo Cegu. Sa dina. Io. O tou kauta tale na talevoni veikau. Io. Baleta na vanua e lai catch mai kina. Sa qai download kece mai na ka ni Dredre Ga Mo Cegu. Ratou sa qai kauta mai na koro. Ratou sa qai mai dadavu tu. Sa qai vatoqo na talevoni, sa ra qai mai veidredrevaki toka na nodra sarava tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Na Jotawake. Kei ira kece sara na boys ni Somosomo City, au na sega ni vakabauta vakadua ni yaqona mai Somosomo City mo mai gunuva rawa, qai lai cakava na cakacaka. Vakavo kevaka iko kauta mai mo tovolea mada. Baleta au sa, ko ga au sa vakila dua ga na yaqona wararasa, na yaqona wararasa ga mai Gau, na yaqona ni Lamiti, na yacana na Cakava Rawa Mai. Niu sa lesu na gunu yaqona, iko sa na sega ni rawa ni lai cakava tale. Kena ibalebale, me gunuva rawa o Nacho, me qai lesu mai qai mai moce vei kemuni. Me moce, me moce na lolobu. E, vinaka vakalevu vei kemuni na wekada ni veitokoni mai. A raici koya tiko, a raici tiko na nomu vosavosa. Tukuna ga dua na gone ni Taveuni. O Demisi, na nona lawaki ca e ka balavu tale mai vei na kena, e balavu tale mai vei na kena balavu. E, vakanuinui vinaka vei kemuni na wekada, vaqo ga mo Nacho, ei, o galala ni yakavi. O, vei, nikua. Io. Tou lai grog tu mada ni taci rua, e, tou vaqo, o cei? E so ra tale ga na gone mai Gau, era gole tale ga mai, era vodo mai nikua. Me ra ma qai, me ratou mai grog ya. Nacho, qai message taka mai vei au na nomu mobile number, au na qai tarai iko yani, kevaka oti na Dredre Mo Cegu, kevaka au galala. Io, osooso. Nomu naba ni talevoni ga qai biuta mai vei na noqu messenger. Au na qai bastaki iko yani oti na Dredre Ga Mo Cegu. Kevaka au galala, au na qai yaco yani na vanua tiko kina qo. Sa donu. Vinaka vakalevu. Nacho, ni kila vinaka na dau vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. O Tua, ke tiko na yaqona, se lailai na jese se cava, ke sega na yalewa, qori na vanua drau se na veitalatala kina. Kevaka o vakasoqoni ira mai na cauravou ni Gau, au na sega ni lako yani. Na ka ga mo vakasoqona Nacho, me levu mai na pauta. Io, io. Ya qo e raici mai kera dua, na italanoa e on tu ga me yacova ni maca na yaqona. Me levu ga mai na pauta. Ia sa dua mada na noda italanoa, kila i Dems. O keda qo na veivugoni. Io. Dau dua na ka na noda dau vakarokoroko, e. O nomu momo, nomu momo qori. Ni bera ni daru ladeva na ulutaga qori, na vakabula tiko vei Momo Vagaji. Sema tiko mai qori mai Vesivesi mai Kinoya. Vinaka vakalevu Momo, au nuitaka ni o na marautaka tiko na italanoa qo, na kemu italanoa mai vei Tua. E sega ni mai kena italanoa. Au qai curu ga yani na yakavi nanoa sa ia ga mai qo. Isa, vinaka vakalevu. E vinaka vakalevu a cava? Vinaka vakalevu na veinanumi. Qai lai vakadewataka na veitade. Vinaka vakalevu na veinanumi. Sa dau marau sara qo ni davo tu qo na idavodavo ni tauvimate. Ni dau rogoca na yacana, ni dau cavuti ena retio. Sa dau vakavinavinaka sara mai qo vakalevu vei Momo Aquila Vagaji, mai na Lot 17 Vesivesi Road. Io. Mai Kinoya. Qo na italanoa ni na dau veirakovi vakaveivugoni. O keda, ni sa da raica na noda momo, ni sa da vakarau lulani, ia. Drau bula vinaka. Da tavitavi tale toka, na dau vakarokorokotaka na vogoda. Na gone qo, o koya e se qai kalasi walu. Ia, o ira na nona momo dau rokova na gone qo. Koya e sega sara ga ni rawa ni veitalanoa vata kei ira na nona momo. Dadabe tu na gone qo, dua na siga ni nodratou vale, sa gade na nona nei, na oti nona momo. Gade ga na nona nei, rau lai veitalanoa sara tiko kei nona na. Vakalailai ga, sa ia sara mai o nona nei. Isa, o Penjamin. Penjamin, davo tu lako qori na rumu. I Penjamin, na vugoqu. Io, nei. Kerekere. Gole mada i vale, lai kauta mada mai na ibe vakabati. E tiko vei na ibe vakabati, nei? Na ibe vakabati au sa lobika tu, sa biuta tu dela ni loga. Qai ga yani, tukuna vei na vugomu me solia mai vei iko na ibe vakabati. Right. Ia, o Penjamin o koya dau rokovi ira na vugona. Qai yani o Penjamin sa taubale sara. Sega ni yawa na vale ni nona nei. Qai yani vaqo o Penjamin. Sa raici nona momo, dabe tu loma ni vale. Dabe tu dua na dabedabe, matana tu, sarava tu dua na iyaloyalo ni karate. Curu ga yani o Penjamin. Dabe, dabe ga ya. Kila o koya na sega ni rawa ni vosa vei na vugona, ni dau rokovi ira na vugona. Sa qai vaqara o Penjamin e dua na ka me rawa ni tekivuna kina e dua na veitalanoa me na rogoca o nona momo. Rai sara ga vaqo o Penjamin e ruku ni teveli ni kana. Raica na nodratou vusi levu nona momo ni davo tu. Sa qai vinakata o Penjamin me sa na vosa mada ga va na vusi me vaka sa vosa tiko vei nona momo. A qai vosa sara tu ga o Penjamin i cake. I vusi. O yau talai tiko mai vusi. Talai tiko mai o nei, mo solia mada vei au na ibe vakabati. Sa vaibalebale tiko vei koya sa tiko. Sa vaka o koya me vosa tiko vei na vugona, me vosa tiko ga o koya va na vusi. E sega ni rawa ni vosa vei na vugona. I vusi, au talai tiko ga mo nei. Talai tiko ga mo nei, mo mai kauta mada na ibe vakabati. E tevu tiko e dela ni loma. Rogoca ga o na vugona ya, sa kila sara ga na vosa, vosa tiko mai vei au na vugoqu, o Penjamin. Qai ga o nona momo, sega ni vosa lesu, qai ga o nona momo, lobika mai vakavinaka na ibe vakabati. Mai biuta sara e mata i Penjamin. Ei, sa vinaka vakalevu sara vusi. Au sa lesu tale vusi. Moce, e? Gole sara o koya, lai solia sara, se bera ni curu o koya i tuba. Sa vosa tale mai o nona momo. Kere sara na momo. Isa, i vusi. Au kerekere. Qai lai tukuna ga vei nei me vakatotolo mada mai, me mai cula mada na noqu ovarolo e kabasu tiko. E cava, vakaligamu? Sa vaka o momo vosa tale tiko vei vusi, me vosa tiko vei Penjamin. Sa rogoca ga o Penjamin, sa kila sara ko na itukutuku, sa toro sara na ibe vakabati. Gole sara ko vei nodratou vale. Nei, qo, sa kerekere tale ga mo momo. Io, na nona ovarolo e kabasu tiko, sa kerekere ko mo gole mada yani, me lai cula mada, vaka me code tiko mo nona momo, me qai o nei. Mo gole mada yani, mo lai cula mada na nona ovarolo e kabasu tu. Tukuna sara o nona nei vei Penjamin. Cici lesu tale i vale vei nona momo, lai tukuna vua, na misini ni culacula e ca tu, ke rawa ni cula ligataka ga na nona ovarolo. Cici lesu tale o Penjamin lai dabe. Dabe, sega ni rawa ni tukuna vakadodonu tale vei nona momo, sa bai vosa tale vei vusi. I vusi, au sa lai tukuna na nomu itukutuku vei nei. Ia sa tukuna ga mo nei, ni misini ni culacula e ca tu. Ke rawa ni sa vakayagataka ga na wa ni culacula, mo cula ligataka ga na nomu ovarolo. A toro tiko na code. Io, io. Cula ligataka me ra musumusu. Sa talai au tiko ga mo nei. Sa tukuna ka na misini ni culacula e ca tu. Sa rawa ni toro ga na wa ni culacula vata kei na icula. Mo sa cula ligataka ga vusi na nomu ovarolo. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Scan and win. Exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, scan and win, exciting prizes this Diwali. Au sa vakabula tu mada na yakavi vinaka nikua vei ira kece sara na gone ni Viti. O ni cakacaka tu mai Niusiladi, o ni cakacaka tu mai Australia, ena ruku ni program ni NEC. Sa dua na ka na nodra dau sema tu mai ena veiyakavi kece sara. Ra dau vakanananu lesu mai ki Viti. Ia. Era dau onotaka na Dredre Ga Mo Cegu, sa tukuna ira, sa vaka sara ga keimami sa tiko mai Viti. Ena veiyakavi kece sara ni kemudou sarava na Dredre Ga Mo Cegu. Dua na taciqu qo, Mike. Simeli Nacika. Mike, bula, keitou dau vakamuria vakalevu sara na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dau vakalutu tu ni wawale ni suka mai na cakacaka e Brisbane. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na gone ni Grantham, qo ga o Waisea, Rusiate, o Iosefo Bosa. Io. Kei na dua na gone ni Draubuta, se bera ni lesu mai na koro, Junior. Qo ga na veinanumi nei Simeli Nacika. Bula vinaka taciqu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei Junior, au kerekere Junior, ni sa oti ga mai na NEC, mo gole sara i nomudou koro. Baleta na qai iratou na warai ni kilai iko mai nomudou koro. Io. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei iratou na sema tu mai qo mai Sweet Jamaica. vei Tajimo Napana, na vakabula tale tu ga vei Rosi, o tinai Bianca kei Bianca, vakabula tale tu ga i Vuo Labasa, vei iratou na sema tu mai kina, vei ira kece na lewe ni koro mai Vuo mai Labasa. Ka vakabibi tale tu ga vei dua na marama ni Naruwai, e vakawati tale tu ga kina kei Nasena Tasemi, sema tu mai kina. Komete Sute, ni bula vinaka naita, dua na ka na noqu dau vakamuri kemudou tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula vinaka turaga naita. Au sa dau dredre tu ga na veiyakavi kece sara ni dau sarasara tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Komete Sute, ni bula vinaka turaga naita. Qori turaga ni Soso na Ceva Kadavu. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena gauna cava ga o ni na qai sarasara mai kina. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Punjas Scan and Win. Exciting prices this Diwali. Tamai Tusave, bula vinaka va Tuseva. Tamai Tuseva, bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira kece na draiva ni basi era veiqaravi voli na yakavi nikua, vaka tale ga kina vei ira na draiva ni van, draiva ni taxi, se o draiva ni cava ga, o lesu tu beka mai na vakaukaua yago, se teitei, se itavi cava ga o qarava, vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira dau susu manumanu, dau vakayagataki qele. Ena veivanua kece ni Ganaka, Gana. Ena vanua kece ni Ganaka. Ena vanua kece ni Ganakato. Ganakato. Vakanuinui vinaka na veikeba vakayadua mai na vualiku ni noda vanua e Savakara, kei kemuni na veiqaravi na kuka naba dua, na kuka ni Gana. Bula vinaka tamai Vani Vulavou Waikiti, sema sara tiko mai Gregory Hills, mai NSW, mai Sydney, ena koro Muani, mai na yavusa Waikatakata, na loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Ni bula vinaka tale turaga naita, sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga, au sega ni kila tiko na yaca ni bucha qo. Io. Kabani ni Sidomiti. Sega. Qo e dua na vanua rau sa lai veiyala kina na city o NSW, na state o NSW, ka sa tekivu kina na state of Victoria. Abattoir. Dua na abattoir levu tu i kea, au sa qai rogoca tiko ga dua na kena sere vei iratou na Savu ni Delailau mai. Se qai release sara ga mai na noa. Ratou talanoataki tiko kina e vica na gone ni Viti kei na nodra dui koro. Era cakacaka tu dua na abattoir levu. Na vanua rau sa veiyala ni vanua, sa mai cava kina na state o NSW, ka sa tekivu kina na state of Victoria, mai Australia. Nikua oti qo i vei? Nikua au na oti qo, au na gole mada i Nakalo Street mai Kinoya. E dua na veibuku sa caka oti tu mai kina na noa. Sa vakadonui tale tu ga na kerekere. Mai Nakalo Street ga qori mai Kinoya, au na lai grog tu mada kina ni oti qo na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Tiki Waqanivere, vakanuinui vinaka tiko yani marama tau, kei iratou kece sara na sema tiko qori, na iTaukei kei na Qovuqovu. Sema tiko mai na yakavi vinaka nikua mai Nakalo Street mai Kinoya. Sa vakabula tiko yani. Oti ga qo na Dredre Ga Mo Cegu sa tekeni. Talai grog mada. Baleta ni mataka daru cegu toka na cakacaka, daru na qai mai job sara na Siga Tabu. Nanumi tale tu ga kina vei ira na liga ni veiqaravi ena Agriculture Show mai Valelevu. Bau nanumi tale tu ga kina vei iratou na liga ni veiqaravi dua qo mai Naitutu. Vaqo mai koya, "Ei, au kerekere qai nanumi keitou mai na qeqe mai Naitutu." Keitou tu tale tu ga qo ena soqo levu ni Agriculture Show. Soqo levu kina vei iratou na qeqe ni tabana ni manumanu. Tamai Turusi, Timoci Sauturaga, vakabula tale tu ga vei iratou kei na kena liga ni veiqaravi, soqo levu kina vei tamai Soni o Nemani, vakabibi tale tu ga vei Ilaisa Gonibure, vei Tinai Mo mai Navua, veiqaravi tale tu ga kina, ka soqo levu kina vei ira kece, tabana ni manumanu, tabana ni teitei, era veiqaravi voli ena soqo levu ni Agriculture Show. Sa ra gade tiko yani na vuli nasi. Sa ra gade tiko yani vanua koro qo. Sa qai kila ga ni sa ra dau yaco yani na gone yalewa na dua na koro. Ira na cauravou, e. Sa ra dau toso mai na via grog, na via pauta, na ka taucoko. Ia, sa ra solia tiko na vuli nasi. Sa qai ra raica tiko e dua na gone vanua koro qo. Koya vaka me dau gone beci tu, e. Dau gone beci tu na gone qo ni sega ni dau vakaisulu vakavinaka na kena irairai. Sa qai nona ikotikoti. Sa qai ra kurabuitaka na lewe ni koro. Ni na gone dau beci qo, o ra cauravou dau beci qo, sa kabita sara tu ga dua na vuli nasi. Sa rau laurai veisiga taucoko sara ga, na vanua ga tiko kina ko na vuli nasi qo, tiko kina ko na gone. Qori o Ben Tari, Ben Tari qori. Ni era dau qai beci qo, sa ra qai seva i koya tiko na cauravou. Ni sa ka pa nanuma, sa kati tiko na nona siwa qo. E sega mada ga ni rairai vinaka tu na nona ikotikoti. Qai dau gone tabutabu sili. Ka taucoko vaya. E dau beci tu kina na gone qo. Ia sa kabiti koya sara tu ga ko na vuli nasi qo. De tiko vei koya na ria. Sa kilai sara tu ga. Sa kati nona siwa ko na vuli nasi qo, sa na warai ni rawa ni na lesu na vanua nona koronivuli. Sa na stick dame vakadua ena koro. Ni sa kabiti koya tu ko na cauravou qo. Otioti sara ga ni bogi. Sa ra qai tukuna o, sa ra qai tarogi vuli nasi o ira na lewe ni koro, ira cauravou. Kemudrau nomudrau dau veitalanoa tu veisiga qo? Ira, sa kemudrau kerea dau veitalanoa tu ga. Ko dau talanoataka tu ga nomudou koro. Ko sa dua na ka bau tukuna tu ni vinakati iko, sega. Ko sega sara ni bau dua na ka me bau tukuna vaqo, au vinakati iko. Au vinakata me daru sa veiwatini vaya. Keirau dau talanoataka tu, ko dau talanoataka tu ga na teitei, ko dau talanoataka tu na koro. Na cava susu tu ena koro qo. Dau talanoataki kemuni ni dau touch na yakavi, kemuni dau loi qito club games na veisiga Vakarauwai, Nausori. Oi, warai sara ga ni dua na. Na tukuna tale ga o koya na iwiliwili ni niu koya lili tu qori cake. E, warai sara ga ni bau dua na itukutuku e tukuna mai gusuna, me tukuna vaqo. Man, iko sa dua na gone yalewa rerevaki vinaka, au vinakati iko sara me kedaru veiwatini me va. Otioti ni bogi, me mataka ni siga tarava. Me sa kele mai na nodra basi na vuli nasi, me ra sa vodo, me ra sa lesu i FSM, me sa mai cava na nodra vula dua, tu ena nodratou koro. Ta bogi ya sa ra vati qo ira na la bosi. Sa qai koya. Mo rawati koya rau na bogi qo, me qai. Me dua na ka me macala. Me dua na ka me macala. Mo qai lesu ko i FSM ni mataka. Me sa tu na nomu maka i kea. Oti ga, rau tu ga ira curu. Oti ga o boy ko sa curu sara i tuba. Borota na yadrena. Sa tu sara tu mai tuba o boy ko. Sa sai tu mai vaqo loma ni vale. Me vaka sai tiki yale oti wai. A vaka sara tiko qo rau. Ei, nasi io. O, sa tu sara tiko o Junior sa tu qori tuba. I vei? Ko sa vaka sai tiko tiko qori. Rau, ono mada, de dua na ka vinaka toka me talanoataka. Lutu rawa. Lutu rawa i tuba, sa voleka na mataka. Oca na wawa. Gole ga ya o nasi i tuba. Io. Sa ra veitarai ira na cauravou. Kati vakadua na nona siwa, sa on sara qori. A rau lako. A rau sa ra rai tu na ira cauravou, sa rau lai yali rau, dua na sini vale, sa kila. A vakadua qo. Tukia vakadua nodatou squad, kati, wananavu. Oti ga e 5 na miniti. Io. Ra rai tale na cauravou. Sa bai basika tale mai o Vulinai sa mai dabe tale. Oti ga dua na cauravou ka gone lawa kece toka, tere masa no. Tere masa ga no ko rai sara mai o nasi. A vata, sa se. Keirau lako ga, cava e tukuna o koya vei iko nomudrau lako i tuba? Ko keirau lako ga. Kerekere tale o koya vei au, kere tiko nomu masese me lai waqa mada neitou kuvu ni namu. A lako ga mai o koya me kere masese. Kere masese, e kati tiko na namu ni nodratou, me lai waqa ga nodratou kuvu ni namu. Sa, e vei o koya? Sa kauta na masese, sa lako ni nodratou. Sa kau sara tu ni qori na namu, me lai kati. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday. Io. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ni sa da marautaka na mua ni macawa sa koto qo e matada. Levu sara na veitavi kei na ituvatuva eso sa tu me na qaravi yani ena loma ni mua ni macawa balavu. Loma ni mua ni macawa sa koto qo e matada. Siga Vakarauwai ni mataka, Siga Tabu. Vei keda na cakacaka, da dau marautaka sara vakalevu ni da dau yacova mai na weekend. Da dau relax tu kina i vale. Na vakanuinui, rogoca vei kemuni na wekada, qai namaka ena bogi ni mataka ni sivi na 8 na 10 na miniti. Na qito bula, qito rakavi saumi na league. Rugby league, na matatimi ni PNG Kumuls vata kei na matatimi ni Fiji Bati. Oi, na Calidi. Sotasota ni Pacific Bowl Championship, round one, rau na curumi kina na timi ni Papua New Guinea Kumuls vata kei na timi ni Fiji Bati, ena rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Ni vica na kaloko, James? Sivi na 8 ena 10 na miniti ena bogi ni mataka. Vica na icurucuru? 15 na dola vei keda na qase, vei ira na yabaki 12 lako sobu, sega beka ni saumi. Vakanuinui vinaka tu yani, da raica e vica na yaca rorogo tale ga era tiko ena timi ni Fiji Bati, vakataki Viliame Kikau. Viliame Kikau, tiko tale ga o Sivo. Tui Kamikamica. Tui Kamikamica kei na vica tale na yaca rogo era qito tu mai valagi. Kevin Naiqama. Kevin Naiqama, era qito tiko na timi ni Fiji Bati. Eda vakanuinui vinaka ni da na osota yani ena rara levu na HFC Bank Stadium ena bogi ni mataka ni sivi na 8 na 10 na miniti, Papua New Guinea Kumuls vata kei na timi ni Fiji Bati. Dua tale ga na itukutuku vei kemuni na wekada, ko na cauravou vakasamataka na dua na qito vakacuru mai Nausori. Dua na cauravou a qai tukia kina e dua na referee. Io. Oti a mani ban-taki mai na soqosoqo ni rakavi unioni ena noda vanua. Mani switch na cauravou oqo, tu na nona gagadre via vakaitavi tu ena qito. Lai vuli referee, mani mai referee tu o koya na Murray Sevens ena yabaki sa oti. Io. Se yabaki qo, dua vei ira na Sevens a mai referee tu kina. Mani tu na nona tatara me via tomana tu na nona qito. Lai tavuki o koya me sa qito rakavi saumi, na gauna oqo sa lewena tale tu ga o koya na matatimi ni Fiji Bati. Oi, qito sara qo na siga Vakarauwai ni mataka. Au raica toka na yacana ni siga toka ni vei, sa on tu na squad. Sa vakanuinui vinaka ni vua na cauravou ya, na nona sa raica ni dua na itavi levu era dau qarava tu, era dau vakatagisici ena loma ni rara, era dusi, era vosataki, e levu na vosa lelevu dau tauvi ira na referee. Ia da vakavinavinaka ni dua na itavi levu na nodra control-taka tu e dua na qito ena gauna e dau vakayacori kina. O ira na dau ni vakatagisici. Au na vakabula tu mada yani vei Tevita Suka, ka vakaitikotiko sara mai Tamworth, mai NSW, mai Australia. Au na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua vei na wekadaru ya mai Beijing. Mai Muani. Oi. Bula vinaka tamai Vani Vulavou Waikiti mai Gregory Hills, NSW, mai Sydney. na turaga ni koro oqo o Muani, ena yavusa o Waikatakata, ena loma ni yasana vakaturaga o Kadavu. Ni sa bula vinaka na noqu turaga kei na noqu marama naita mai Muani. Au kila ena tikina beka o Naceva, ena yasana o Kadavu. Ena loma ni koro vakaturaga mai Nakawakawa, Wainunu mai Bua. Na Waivure, dou bula vinaka, vakabula tu vei Naeta, vei Bro Leka, sega ni dua kina vei kemudou kece sara. Vei Tinaivua, vei Vua, kei kemudou na sema tu mai kina, vei kemuni kece sara lewe ni koro mai Nakawakawa, vakabula tale tu ga vei Ulaiasi Ratudra, vei nona yaco Avu, vei Liki vata kei Kesta, vakabibi tu vei Dos vata kei Mad, kemudou na squad dou sema tu mai kina ena yakavi vinaka nikua ena Any Style Bar. Vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Vakabula mada nomu koro ni vakawati mai. Dou bula vinaka tale ga na wekaqu mai Buliaono, Kadavu. Nuitaki ni na marautaki tu na qaravi ni itavi, kei na kena tomani tu na vakamalua na, ratou sa dau vaka ga qo ratou mai Bulia. Tou na sega tou lako. Me tou sa dau vesuki au ratou na tavalequ mai Davuilevu. Tou lako i Bulia. Au vaka ga qo vei ratou. Sa na vanua qori keitou lako kina, vinaka meda sa vakarautaki keda vinaka sara ga, ka kece me ever ready. Ia, na cava sa vakarautaki keda? Sega ni, o koya tu, ni tu tale tu yanuyanu, e dredre na noda dro, na gauna ni yaqona. Kevaka e dua na ka e yaco. Kua ni o dau dro, na cava o dau dro vaka? Kila ni o sa tu vua na dua na vanua, vala tiko, vala tiko. Kevaka o lua, lai lua i tuba, lesu tale mai, bolei iratou tale na tavalemu. Kua vakadua ni o dau vakaraitaka ni o gone ka levu vaqo. Sega. Tua. Mataqali vanua vaya, ke qai lai da yaco kina eda na veivutuni. Ni o sa tu, dredre sara na dro. Ni o sa, sega ni dua mo dro, ni o sa tiko vaqo vata kei iratou na tavalemu. Au ni sa tu vaqori vata kei na tavalequ. Ni kevaka mada qo sa sega ni rawata, na gusuqu ga e kaukauwa. Sorova tiko, vala tiko, ni sa vinakata, ni sa lua. Vunitaka nomu lua. Curu vaqo i tuba, lai saini mai vaqo ni raica ratou tiko lua. Lua vakavinaka, kumukumu vinaka, vuluvulu. Se kakua ni o sa raica ni ratou sa lelevu na tavalemu, mo dabe tu ga. Na gunu yaqona, koya na totolo na kena technique. O sa gunu, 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 gunu tu, iko sa kila, iko sa vakarau lua, sa sega ni rawata vakalai. Curu i tuba, taubale, baravi. Taubale, baravi, lai yali tu vica na miniti. O ratou qo tua ni o sa toso tu yani, lako tu ena take, wili tu na memu bilo. Lesu tale mai, dabe tale. Bolei iratou, ni sa taki mai vei iko dua na tavalemu gone Bulia. Taura tale, taubura tale, solia tale vua. Koya sara ga. Next time. Na gauna ga taki mai kina vei iko, na gauna ga iko na bolobolo mai kina, iko na vakaloloma. Taki mai, taki yani, taki mai, taki yani. Au noqu kamu sara qori. Io, dua na siga daru na lako vata i Bulia. Mo sa na lai valuti na vuku i tacimu. Na ka ga e caka qo, na sa ratou bolei iko tale na tavalemu mai Bulia. Ke o raica ke dua nomu momo o toka e cake, mo veve qase toka. Takiva vakasenai, solia vua. Vei momo. Solia vei momo. O momo ga na qai kida mai na qai tukuna vei ratou, ei, dou kua ni vaqetora tiko na yaqona, raica au sa mai moku tiko o yau. Ka ga o cakava, moku tiko nodratou qase. Ke kete vinaka nodratou qase. Kete lako ga, kua ni, au sega ni vinakata taciqu. Mo kila, o tacimu qai mai gunu yaqona tu, qai mai noka tu senitana. Ka 25 ni siga qori, na vakasama qori sa na sega. Au sa na cegu. O tacimu e gunugunu yaqona tu ga ke qai lua. Lua ci nona momo sara. E ni so na itukutuku vaya. Me taubale qala ni wai na cemuri mai. So na itukutuku vaya, dou rogo mai me baleti iko taciqu. Au dou vaka ga, sega, vaka ga au talanoataki tiko au. Sega. Au dou vinakata na taciqu kece mera muri tu mai qo mera gone kaukauwa. Cabe yani Navolau, dou bula vinaka mai wekadatou mai Navolau. Dou bula vinaka na wekaqu mai na loma ni yasana vakauraga o Ra, mai Rakiraki, sema tiko mai na Viti FM 92.6 FM, na itikotiko qori mai Navolau. Duri tu e dua na gone yalewa ga yani Navolau, gaunisala. Sa biuta mai e dua na lori nei Kaivalagi. Io. Ga mai na lori nei Kaivalagi, mai kele sara vei ko na matai ko na gone yalewa qo. Ia, na nona koro ko na gone yalewa qo, ko nona koro Navolau. Navolau tiko vakalailai liu. Io. Dua na basi gaunisala mai muri, mai duri tu kina na gone yalewa qo. A kele sara ko na Kaivalagi. Kele ko na Kaivalagi, sa vakabula sara na ko na Kaivalagi vei ko na gone yalewa qo. Bula vinaka, beautiful girl. Sega ni sauma na nona vosa ko na gone yalewa qo. Raici Kaivalagi vaka, raici Kaivalagi tu ga ni vaqo koya. Vaka sara qo, taro sara o Kaivalagi. Do you know the road to the village Navolau? Sega ni sauma lesu o gone yalewa qo, baleta kevaka kila o gone yalewa, kevaka o na sauma lesu vua na vakamacala na balavu, e. You go straight the hill, up the hill, go down the slope, and then you turn right, a ri balavu tale ya. Sa qai vinakata o gone yalewa na gaunisala rawarawa duadua me na vakamacalataka kina vei Kaivalagi na koro o Navolau. Okay, vakamacalataka mada vakaviti. Sa qai tu ga o gone yalewa ni me qarava qo na mailuilu ni lori nei Kaivalagi, me sa qai rai tu vaqo e liu. Sa qai tukuna o gone yalewa vei Kaivalagi, you know, when you go, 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 i liu tiko e dua na hump, e? Io. When you go, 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 and then you go. Io. Sa cabe tale na hump. When you go, and then you go. Cabe. Go, go, cabe. Sa cabe na lori qo. Cabe. When you go, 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 go. Right. Delana. Te sa tu ga delana ni dai. Right. And then you go. Siro. Siro na lori. And you go, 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 go. Right. Na volau. Maui. A kona e sini tukuna o koya, and then you turn left. Tukuna o koya, go, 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 go down. And then you go na volau. Turaga kei na marama, sa na cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, Scan and Win, exciting prizes this Diwali. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Tade. Kalougata tiko na mua ni macawa sa koto ga matata, na siga Vakarauwai ni mataka kei na Siga Tabu. Kalougata tiko na vakacegu na cakacaka kei na vuli. Da na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena Moniti ni macawa mai qo. Ni kalougata, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.